Tawˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ paˍ le, awˬ pa awˬ pa le ve ca la ca haˉ chehˇ yawˇ, ngaˬ hui a shu na kaꞈ awˬ ha ve yoˬ. Hawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hk'a ceh awˬ hk'aw bvuhˬ jaˇ ve le. Shehˉ tawˆ kuiˬ shehˉ k'oˍ k'oˆ ve meuˇ shiˍ lo chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e saˍ laꞈ dawˬ uˉ caˍ laˇ meh ve yoˬ le. Yawˇ chi teˇ pawˆ ngaˬ hui geh lo tawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a guiˇ ve awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh saˍ laꞈ dawˬ caˍ laˇ meh ve yoˬ. Co shehˉ tawˆ kuiˬ shehˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e ngaˬ hui vaꞈ ceˇ nehˬ awˬ hk'aw lo ve saˍ laꞈ lonˉ le, saˍ laꞈ dawˬ uˉ a suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. A suhˉ yawˇ awˬ hk'e ngaˬ hui vaꞈ ceˇ nehˬ awˬ hk'aw lo naˬ hu kuˬ k'oˆ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e shehˇ viˉ nehˬ le, laˬ shoˍ shehˇ viˉ hpawˇ chehˇ ve, peˇ shaˍ hk'aˆ k'oˆ ve chaw 100 g'uꞈ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ dawˬ aˉ g'aˇ htaꞈ g'a ve, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e saˍ laꞈ dawˬ mvuhˇ diˬ meh ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui awˬ nyi paˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui vaꞈ ceˇ nehˬ awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ k'oˆ ve hk'aˆ le, 50 hkawꞈ 10 g'uꞈ hpaˆ cawˬ ve Hkaˍnanˍ hk'aˆ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e saˍ laꞈ Sawˉluꞈ meh ve yoˬ. Bon jaˇ. Ngaˬ hui awˬ nyi ma chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e saˍ laꞈ ma nehˉ sheˍ meh ve yoˬ le. Yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e ngaˬ hui naˍ ma laꞈ caˉ vawˇ paˍ le, ngaˬ hui ma hkawˇ k'awꞈ piˍ tuˇ sheˆ le, laꞈ caˉ vawˇ paˍ ve awˬ hoˉ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e saˍ laꞈ ma nehˉ sheˍ meh taˍ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e awˬ nyi paˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui naˍ ma laˬ shoˍ nehˬ awˬ hk'aw lo le, Laˇ huˍ taˇ taˇ ve piˍ tuˇ sheˆ awˬ mawˬ hk'aw lo piˍ tuˇ sheˆ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e Sho-eˬ moˇ meh ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Piˇ laˇ na laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaˇ nyi nyiˇ maˬ ve hk'aw cawˬ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ ehˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ peuˬ ve awˬ bon shinˉ awˬ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ maˬ maˇ taˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ geh la piˇ-oˆ, yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve lehˬ yawˇ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi g'uiˬ la ma taˍ la chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ bon daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh, awˬ bon piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, henˇ g'a jawˬ g'a puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh, tawˇ g'a puiˉ ve mvuhˇ naw ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve a tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, co ha dawˇ law ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ geh uiˍ la mvuh la ve, daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˬ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shiˍ g'a tuˬ awˬ pon, cuˇ cehˇ g'a maˍ piˇ chehˇ ve hk'e le, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ maˍ g'a sheˆ g'a leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ la mvuh la g'a ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ na laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai peuˬ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve, chiˇ aꞈ k'ai peuˬ ve shaˍ paˍ shaˍ ma leh yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon na piˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve maˇ Jawˇmawˇ Awˬ pa-oˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve bon kaꞈ htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ jaw ve. G'a k'oˆ k'o, nawˬ cawˬ taˍ ve kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ naˉ le, ngaˬ cawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ tcuh laˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, cawˇ cawˬ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ chi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon kanˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi hk'e le ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ shaˍ pawehˇ hk'oˆ hkehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ uiˍ lonˉ ve kaꞈ te ve ceˇ. Peuˬ k'o shehˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkehˇ te ve, peuˬ k'o iˉ kaˆ kaꞈ teˇ kawˆ keu te ve. Hk'e te leh cawˇ cawˬ shaꞈ lonˉ chaw bon kawˆ k'oˆ piˇ, bon kawˆ-oˬ ce. G'uˇ suhˍ laˬ leh, kawˆ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le te ce. Awˉ lawˉ peuˬ kawˆ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve haˉ pui shiˍ g'awˆ keu nyi ce. G'awˆ keu peuˬ laˇ bon kawˆ, peuˬ k'oˆ piˇ. Peuˬ k'o shehˆ shiˍ k'awꞈ uiˍ keu k'oˆ ce kawˆ awˬ hk'aw. Teˇ pawˆ shehˆ shiˍ k'awꞈ uiˍ keu ve yoˬ. Keu biˇ-oˬ laˇ, keu biˇ-oˬ. Kawˆ awˬ hk'aw kaꞈ biˇ-oˬ laˇ, biˇ-oˬ, maˇ biˇ sheˍ. Iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ uiˍ keu. Teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ uiˍ keu teˇ htaˇ maˇ dawˇ laˇ k'o dawˇ ce. Biˇ-oˬ laˇ k'o biˇ-oˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e nawˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ g'a le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kawˆ lonˉ leh cehˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ le k'o, doꞈ puiˉ k'o dawˇ maˇ law k'oˆ yoˬ k'oˆ ce k'o, hk'e te leh cehˇ cawˬ shaꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, maˇ heˆ-oˬ ce. Maˇ maˇ dawˇ gaˇ k'o uiˍ uiˍ ve awˉ lawˉ g'a doˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Htaiˇ liˇ lo, Htaiˇ liˇ convention awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw leh kanˇ hpawˇ event yuˬ a chai naˉ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, uiˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ doˆ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1332 hk'awꞈ August ha pa 17 nyi htaˇ Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo J. Mark Hart k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hoˉ te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi hpehꞈ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chehˇ ve ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ ve, ngaˬ hui ma hkawˇ k'o လွတ်လပ်ရေး ဖခင် naˉ leh, ma mvuhˇmiˬ Kaˇlaˇ hpu nyiˉ tiꞈ ve awˬ hawˉ lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ te ve chi a shu hpehꞈ le k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ lonˉ te chehˇ ve Dawˬ awˬ saˉ suˆ ceˬ, awˬ saˉ suˆ ceˬ ve awˬ pa ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း hpehꞈ ve yoˬ. ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း paw ve awˬ nyi February 13 nyi chi htaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh, te leh taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi September awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo chi iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi te leh taˍ uiˍ piˇ ve awˬ lawn g'a k'awꞈ shiˍ a pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve 30 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ oˇ paˇ gaˬ k'o, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ awˬ ve chi maˇ g'a chehˇ taˍ heˆ naˉ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai tuˬ ve chaw deˇ deˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a shu teˇ hpaˍ chehˇ tuˬ ve le k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ co tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ sheˍ ve awˬ suhˉ k'awꞈ paw la tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ co tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a nyi ve teˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chaw Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, Aˍdanˍ ve awˬ viˉ ma Eˇvaꞈ chi hk'e k'oˆ le k'o, Ngaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw yaˇ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Kaˍiˉnaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ Kaˍiˉnaˆ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ tehꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33 maˬ ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ yawˇ aˉ nehˬ chi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ tiˉ miˬ lo chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˇ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ mawˬ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ beh k'uˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsawˇ chi oˇ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ chehˇ ve yaˇ miˇ ma yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mawˬ teˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ a shu le tehꞈ k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh g'a mawˬ. Hk'e te leh awˬ laˬ tuˬ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a shu piˇ laˇ ve le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Htaiˇ liˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, laˬ tuˬ ve 30 hk'awꞈ, laˬ tuˬ ve 50 hk'awꞈ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ngaˬ hui hkawˇ k'o g'oˍ jiˇ choˆ naˉ le, jawˇmawˇ lonˉ ma hpehꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ g'a naˉ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e Htaiˇ liˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve laˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chaw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ leh awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh cawˇ ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hui ve right naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o a hk'oˆ e naˉ le, right tehꞈ k'oˆ ve a hkaw aˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo sho k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, Htaiˇ liˇ hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ myaꞈ kehˉ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, chehˇ ve cawˬ ve, haꞈ shaˉ ve, naˆ tsuhˇ yehˇ ve, cuˇ yiˍ ca ve laiˉ ceuˬ hpawˇ nyi teˇ htaˇ, daꞈ jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ le. Nyi ma taˍ hk'aˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve trauma naˉ leh, ngaˬ hui ve nyi ma hpawˇ nyiˉ tiˍ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, nyi ma hpawˇ leuˉ leh uiˍ la mvuh la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, te piˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te tuˬ awˬ pon chaw, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan hpehꞈ ve yoˬ ce. 127 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve caˇ liꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ maˇ cawˬ ve chaw, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkaˉ ce aꞈ shuˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e maˇ k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, ဘုရားသခင် သားသမီးများ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ chi awˬ yuˬ tawˆ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ a ciˉ yuˬ shawˍ baˬ ve awˬ hoꞈ ha a ciˉ cawˬ ve naˉ le, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ k'o, k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ma ve oˇ Heˍbrehˇ hui ve Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ ve k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ ve. Hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan hpehꞈ. Chi pa yehˬ k'a awˬ hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw Laˇ huˍ ngaˇ shehˉ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ngaˬ hui geh k'o maˇ poˍ teꞈ k'o naˉ le, shaˉ naˉ lonˉ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ awˬ hk'aw chi hk'e tiˉ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ kehˉ maˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ, chaw ceuˬ maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ yaˇ maˇ maˇ paw tuˬ awˬ pon awˬ lawn uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ ca, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve miˬguiˬ uiˍ jaˇ, iˉ kaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ, miˬguiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ pa taw leh awˬ hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ maˇ maˇ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la k'o, one child policy naˉ le, yehˬ k'a teˇ maˬ k'o yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a yuˬ ve k'o, chi pa taw leh yaˇ miˇ leh yaˇ paˍ tehˆ daꞈ laˇ k'o, yaˇ paˍ chi awˬ hpfuhˇ ciˉ teh ve k'o, hk'e te leh hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chi a ma hpehꞈ la le k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ la ve yaˇ miˇ ma i k'ai ve. Oˇ hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, trafficking k'oˆ ve, chaw vuiˬ vuiˬ leh nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ leh maˇ mvuhˇ miˬ tcuhˉ kaˍ k'o, Laˇ huˍ ma teˇ g'uiˬ chi awˬ hpawˇ k'awꞈ g'aˇ daꞈ jaˇ ve. Awˬ miˇ ma deˇ k'o, awˬ miˇ ma chaw hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hpaw-e k'oˆ a laˇ k'o g'a kawˆ jehˇ ve ceˇ. A pa te leh k'o, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ chaw yaˇ miˇ ma i jaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ jaˇ ve a pa taw leh haˍ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve. Chi hk'e le ve haˍ kuiˬ cawˬ la ve pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka k'oˆ chaw yaˇ miˇ kaꞈ yaˇ piˇ, yaˇ paˍ kaꞈ piˇ, hk'a shuˍ awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e le haꞈ yuˬ leh, haꞈ shaˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa teˇ maˬ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˉ 42 awˬ hk'aw lo Eˇliˇsaˍbehˆ leh Maˍriˆ tawˇ yaw daꞈ ve htaˇ, g'uˇ peˬ hk'aw ceh kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ leh ha lehˬ chehˇ ve k'o, g'uˇ peˬ kaꞈ bvuhˇ lo bvuhˇ lo k'ai k'o naˉ le, oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ma yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ hu taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, htaiˇ le laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui ve htaiˇ le awˬ hk'aw lo biˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, leuˉ ve k'o ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te g'a ve bon awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ shiˉ awˬ ka hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ te leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Awˬ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ hawehˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shawˉ kaꞈ ngaˬ hui shaꞈ ehˉ leh pon naˆ uˉ te awˬ naˉ leh, chi beuꞈ awˬ hawehˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve eˍ daꞈ ve yoˬ ce. Oˇ htaˇ k'o yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ leh, k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ lawn uiˍ ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu hkawˇ a nyi ve teˇ htaˇ child tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ C hpehꞈ ve, C k'oˆ ve chaw Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve puiˉ ve shiˍ ve g'a k'oˆ k'o, taˍ laˍ taˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ ce, chi k'o chi holy naˇ le daꞈ kehˬ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ve nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve. Hk'e k'o, I k'oˆ ve chi hk'e independent naˇ le, nyiˉ tiˍ baˆ tuˬ ve maˇ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon, luˬ e la ve, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ tiˉ maˇ dawˇ hkiˉ leh, yawˇ hk'aw yawˇ huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui maˇ oˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, peuˬ la ve teˇ hk'awꞈ te chi teˇ hk'awꞈ taˍ leh hk'aˬ hk'e te le k'o, liꞈ henˇ ve, liꞈ henˇ ve maˍ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ pa ve. Peuˬ laˬ htaˇ chi awˬ saˍ laꞈ maˍ ve htaꞈ yaˇ ehˉ chi liꞈ henˇ yaˇ chi g'a na ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'awꞈ hk'e maˇ heˆ naˉ, yaˇ ehˉ geh teˇ geh mui leh jeˬ daꞈ leh henˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw laˬ chehˇ-oˬ naˉ le, awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ pa leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, yaˇ ehˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, kanˉ hk'a gu ve, kanˉ hk'a te ve teˇ hpaˍ awˬ lawn uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ hk'oˆ lo awˬ pon awˬ leuˉ dawˇ haˍ ve nyi ma maˇ teh leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw yawˇ loˇ loˇ laˇ laˇ, critical thinking naˇ le, yawˇ hk'aw dawˇ nyi leh kanˉ te k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a hkaw aˬ piˇ cawˇ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e lawꞈ naˇ le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka awˬ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce. Daꞈ ve htaꞈ nyi leh chiˇ mvuh piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ tiˉ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw laꞈ haˉ maˇ k'oˆ cheˆ tuˬ awˬ pon awˬ lawn uiˍ ve yoˬ k'o, chi pa Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma naˬ tuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui TV nyi teˇ htaˇ TV awˬ hk'aw remote control cawˬ ve le. Remote control chi teˇ hkui teˇ hkui k'o jehˇ tcuh gaˇ kuiˬ awˬ ti gaˬ k'o nyiˉ piˇ a k'o yawˇ hk'aw jehˇ naˇ le. Ngaˬ hui nyi ma zuhˆ jaˇ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ dawˇ a vuiˬ te teˇ htaˇ, 5 miˬ niꞈ hk'e naꞈ k'aꞈ pui k'awˇ jaw hk'e te leh teˇ hkui dawˇ a nyi ce. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ caˆ tawˆ la g'a ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ a laˇ ve htaꞈ kaꞈ cawˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui D awˬ hk'e discipline naˇ le, ngaˬ hui ga k'o siˉ kaˇ naˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a te ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ daꞈ tcuh gaˇ k'o, aˉ duˬ htaꞈ g'a yehˇ ve tehꞈ tawˇ naˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ tuˬ, oˇ hk'e te ve k'o yawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ leh to k'ai puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ k'o, ma ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ nyi k'o laˇ taˇ hpehꞈ piˇ k'o, teˇ nyi k'o a ma hpehꞈ piˇ le k'o, awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ ce. Nawˬ ve yaˇ miˇ chi aˬ miˍ taˇ hpehꞈ piˇ ce. A ma hpehꞈ piˇ le k'o, cawˬ hk'awˆ tuˬ ve hpehꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi htaꞈ awˬ na lo k'oˆ k'ai ve hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cuˇ leh maˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a ma ve teˇ hpaˍ issue hpehꞈ ve le, haˍ kuiˬ hpehꞈ ve le k'o, yaꞈ nyi bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ haˍ jaˇ ve. Chi pa yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw leh awˬ pa e teˇ hpaˍ mehˆ g'a yaꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ g'a toˆ ve, Hkriꞈ yaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve i la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a ma hpehꞈ la le k'o, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ paˍ chi ve hawˉ hk'aˆ paˍ 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo 50 60 g'aˇ hk'e a, chi hk'e hpawˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ. K'o chi hk'e tiˉ k'awꞈ g'uˇ suhˍ k'ai k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ cawˬ la ve awˬ hk'e g'a mawˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui laˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ aˬ miˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ pa e htaꞈ baˬ piˇ g'a ve cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Hiˉtaˍlaˍ k'oˆ ve ngaˬ hui ka jawˬ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maꞈ luˉ hpehꞈ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 6 laˬ htaꞈ tiˇ pehˍ aˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, yawˇ chi i htaˇ awˬ pa maˇ cawˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve hk'a dehꞈ maˇ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve liꞈ kaꞈ shehˆ taiˇ g'a henˇ aˉ ve pa taw leh, teˇ nyi yawˇ aˬ ma awˬ hk'aw loꞈ e leh aˉ yaˇ g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi bawˬ jaˇ ve Juˇ tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ gu leh fawˆ mehˍ tiˇ pehˍ ve chaw 6 laˬ tehꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ve laˬ tzuhˬ va awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon piˇ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na ma ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ keu tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma te leh k'o, nawˬ hui haˍ g'awˇ leh oˇ cuˇ yiˍ daꞈ jaꞈ kuiˬ yaˇ liꞈ maˇ henˇ tcuh ve taˇ te k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'ehꞈ mvuh ve cuˇ yiˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo henˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga piˇ k'o, taˇ haꞈ shaˉ taˍ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te piˇ ve k'o, teˇ nyi chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chaw, awˬ pa awˬ e chaw awˉ lawˉ peuˇ ve shaˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ vehˆ teˇ vehˆ chi awˬ tuiˍ tuiˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o awˬ vehˆ vehˆ ve yoˬ. Peuˬ k'o awˬ peꞈ hawˉ ve yoˬ. Peuˬ k'o tehˇ maˬ nawˉ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, suhˉ vehˆ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ vehˆ vehˆ maˇ g'a. Vehˆ ve suhˉ vehˆ hk'a peu-eˬ chi kaꞈ awˬ peꞈ hawˉ maˇ g'a. Hawˉ ve awˬ peꞈ hawˉ jaˇ ve suhˉ vehˆ chi kaꞈ tehˇ maˬ laiˉ hkeh awˬ pon chawꞈ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ liˇ meuˇ suhˉ vehˆ htaꞈ tehˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tuiˍ kaꞈ tuiˍ leh awˬ vehˆ kaꞈ vehˆ leh awˬ peꞈ kaꞈ hawˉ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Maˍ kuˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui nyi ma yaˇ ehˉ hk'e le nyi ma maˇ taˍ k'awꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ gaˬ g'a tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw lehˬ, k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ lonˉ hpehꞈ leh mawˇ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, hehˇ chaweh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ yanˇ g'a ve teˇ tawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, mui na laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon gu laˇ ve ceˇ cawˬ shaꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, kanˉ te chehˇ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw ve awˬ hoˉ naˬ Hkriꞈ yaˇ bon g'a shiˉ g'a te le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ piˇ-oˆ.